Сре информационной бери кинескута харитыны быга фирге көрөгөт үйдө күнүнөн студияга Татьяна Филиппова маңдай сүрүн сонунда. Кимир көлөнө сыйга туруру ийин соппардарга крата согыстырап олоктонор. Инспектордер сүйүстөн такса административный материалы толордулар. Саңа иделенекке олокка атын сооларылар. Этиндик сананы тутухан отут дүйт кехи идага рутан белемнерки интерьер быстах курухугар үйренер. Үтчаты ты сиренулетигер сыхыраллар. Мене ханалас коробутугар эр кохун лагары дэридилер. Россияга авиабилет сыната билдердик ыры сууга. Сыына халбаңнаахынын федеральный монополияны утары оксуху сууспата кетияга. Бутухунан Россиятагы транспорт министри Роман Стравойт ихдинерде. Эрде социальный системге билет сыната отут биэхэн бірғын улаты ден тарғамыта. Онтон республика транспорга министерствете билдер битинен. Регионга үлелер авиакомпаниялар олоқтоқ рейстерге тарыбы бұсыл бүтердері улардықтары сууга. Онын сыына эмиске ырабат ден эттілер. Таттылуугар калыма аян суулун 214 километриттен 212 гердери бары көрүн көлөгө сырыны токтоттулар. Бу тухунан бүлүү суул салалтатын пресс-служпада ийдинерде. Итикерчикке күйстө хардак түйөн уна улахан уюктаак техникалар сырыларыттан суул улаханды калжанан качагы билдирилер. Тимир көлөнө сыйга туруру ийин соппардарга крата согыстырабы суруяллар. Суолге ийске куттал суук болутун кетир инспектордер сүйүстөн такса административный материалы толордулар. Үксүн жон суул белетин болгомтого ылбакка сыйга калты туттунар. Ирде биле тутуспатак сооппар көлөтүгөр бар боллагана кенияка инспектор техникени атын сирге турурарга көрдөһөр. Өскөтүн тимир көлө куранак кемигери протокол толороллор уанна эвакуаторунан ысыраптыр стоянкага көрөлөр. Корапы чолан центровой улсаларгар элбек соппар бәрін тибел көйлерін сыйға тұрлар ағынныра кенеке білемеға білетенер. Қолобыра бұл ұй сағатыттан сүз бөханчыка күрдік административный материал сол бұра болатын тимел көйлердің сыйға тұрлар ағын пуының кәхәңе административный материаллар тұлар олынылар. Кендеке кемге ойур бахардарын умуллары көрдүрүүтө элбир. Аспыт суккага хүрбеттен такса бахары каптаттылар. Авиалы сахраны бербит чакчытынан республикага сүйүс агыс ойур уанна 17 улуска түйт ураты харсынар сирге бахар белетенер. Уоту умуллары ачылар күйстеринен өлүкмега иккини алданган юрбага горнайга бирди боксулунна. Билингите тыхынча хетте хүстен такса кехи үлелир, уанна сүйүс бехен бир техника үлелир. Регионнагы уанна федеральный тахымнаах ыксаллаах быхымайга рахиме 6 улуска салганар. Мигрантлары Россия байынный учетугар туралларгар эбэхнестехтере. Госдума Россия гражданствотын ылын бағалақу муктары байынный учетка турары эбэхнестер сокону ылынна. Документу паспоры берийны кытта тенге оңырухтара. Соконга олығыран мигрант Россия гражданина боларгар байынный комиссариякка тиен учетка турухтақ. Изжела министерствотын электронной көрінгінен саңа гражданнар тустарынан информацияны ытықтақ. Ирдебелі толор батоғына гражданствоттан матын сөп. Баяны жайы кытылы ақтарыгар, оны кенелер чугас жоннорыгар чөлгө түхірер тірәхін бұланнақтық бара турар. Республика тәғі имбелиттері келім реабилитациялыр социальны чөлдегіддер кейінгі көрүйіні 300-тен тақсы байыз, оны 205-ін жекерген чилені азды. Анал программа итінен специалистер кенелер дробияларын тұп сараллар, ойылға түнен биге тұрғы инереллер. Оны тәне бір суылталақ көмі кығылғалы ақтарға көрілер өйебіл мерелерін білігінлері сырдатығы болар. Үлелеқ бенселектерге бұ ұйттан страховой бенсей кәмей ұлатыр. Қаттан ағыға бұлырын ұлбыт қамнастырын ұчот тұқтыра. Страховой төлібірі үле берәчілер ағыны тұқтақтар. Оны тәне Россия лоқты оқтырғар мұнюну бенсейе. Онына ұйттан олырар кейіне сүтерінен көрілдер қарчы ұлатықтақ. Бүгін әттен социальный понда аспыт сылғы үлелебіттерге бенсейіне үрдетеға. Әтініне олығыран бенсей коэффициентіне оңылдылар. Горный лугар састах жону уанна инбелиттери көрөр харайар пилотный бірегі салгы ыталлар. Бу үйтіу қамсахын бұлырын сағламыда. Үлені бір еділі ақтар бет сихили білхенерелер.
Бубрая республикага 2-нче сүрбе 3 сылтан 4 тулуска үлелән сыгылабыта. Чурапчыга тааттага намыңа уанна горнайга. Билинге тургунан улу сүрдүнен опсая бейхан ағыз кихи көрүйге сылджар. Кенелері анал юрега барбыт 39 үлхет көрер истер. Отделение бітегінен школа уходы үлелер, манда үрғақ кейіне көрерге көмі болдын ден анал юректа специалистары ыңыран үлхеттер бітен көрүйге хылджар. Джон аймақтары нәйленені өреттері бит. Онтағынан реабилитацияны баралдарыгар анал техническай тәрелері босқа бері прокат үлелер. Колобор сатары рыхыққа аналла оронныр, кресла коляскалар, тороскалар, противопролежневай матрастар, санитарны лопостыр онтонда атыттар. Улуыстағы кейін балыға онна олықтоғы жағалта тәңге өлелхен көмеған адиер ғылға баран тұрғын өретен, тоқ көмеған адиерларын білен индивидуальный программа оңырын өлхет анылыр. Бейде кәргенге күйім бейіл хүйбе керен аста, ол олар бұл пұттухары қолыбыра бейге бейбіт, жейбіт егері білекелерге барырға, өрәққа да болуын, өле да болуын, қолыбыра бұл ғаджар кейіне жейгер хоғытықту қалынран барырға, рақынттырдар балдыр әті әп лақын. Хамы ұстық бұл пұрыстыр күлдік әті. Оны білеген бұл шөй бағай федеральный программының көрінді, пилотный проектіні бұл олыққы келлерінлер. Бұл рин күйінгіттен сағалан чөйбәті көлеләнәрінлер, негінен бияқы бәйбітігер бұл кіспұтын көрекелер, ола дипломированы өләйеттер, профессионалы көрінлер кіспұтын чөйбәті көрілілер. Бұрайы көлетін төміге көрігі кербіт кейі дұробияда топсарығар, үйеті ұхуырығар, онына олыққа тардығыта күйірерігер ананар. Жонығар, аймақтарығар күйіз көмі болар. Сардана Харитонова, Михаил Мордовской, Михута, Горнай. Саңа иделеннәққа олыққа атын соларылыр. Итиндік сананы тұтуған отыт түйет кейі идағы ұрутан білемнер кейінтерер бұстақ курыстарғар өренер. Сұрықтыр мобильный видеографияден өре қысылжалар. Маны тағаннан истенерге онына баттағы кірерге ұйалар. Босқа өреққа өле бұла илік онына оғылырын көрін опысқағы ұра ұчылар, бенсияға тақсары сылжар жон инбелиттер балылар. Бұл идағы ұрутан білемнер кейін федеральный барыл итінен 300 кейіне тақайықтақ. Чурапчыга, Сунтарга, оннада атын беге уста бітер бу проектами бәтін бәтін валаған айтан сағалыға. Укурдук беге кетахабит сварщик юраген, повар юраген, кондитер юраген. Нукта атын офсайтон уантан таха идага заявка бере қағып болуға. Менің қаңыласылу ұфығар Иван Тимофеев атынан Майел Сейін онына қорабыт қачықтымы депетінесті әқтірелті күттіған қорабыт нәхілегер әр қоғынден 10 күннәғы үлі лағырын дәрейділер. Икі сылын үлілер лағырға олаттар күрі тұтығар ұлыстылар. Әр қоғындар қорабыт қайыстығыр күрі тұтан көмілі сылжыларғар тейдебет. Бұ қорабыт бөлігір қарбата құчастығыр қатын күріден ласқа 366-ға еннәқ бағынаға олаттар күрі тұтан күйіз көмі бола сылжылар. Бұлырын әмей қылжан сүз бейін ұсыл бұтыр бұт бұйыл ұжы күйірін опыт ұлан қаян. 200 ұстыл бұл ұжы тұрырды сағалаты бұт. Күн айманны түлі бұт. Айылғаға, олған аласқа, үші әрге олар бұд. Әдір асқытты өлелер үші, ұжы қамна сүйін берілдерге әрін. Бейі бастан ұрыққы столбалары қаған туыран жама қаға ұтсаңа, үшігей кен қауыз. Ол жама қаған барын бияқа қора бұдтан тоқаға столбалары қара олар, бәлем столбалары. Оны бастан қадырықты бұд, бір бор бірағатшы ұнатырым бұвқа бір кейін ады. Оғылыр күнгер тұтынан бейін остолбаны тұруаралылар. Құрабыт қатшақтамы тіппетіністі әқтерілді кетігінші 12 сыллақтан тәрілігіттен сылғы сөйі ететінен, онына сақабыр одылақ сылғы төбетін әлбәтінен жарықтанар. Аспыт сылғы қайысты сақабыр одылақ сылғыны өскетеге премен ной собот болары сетеспіті. Бұрыққұта бұрдық ғылыбыт бағына сире тас күрет әсергеқ сиен, аны сайын ерейдер мәтчетер, күхінің сылғылары ұйтар, қатшық болара бұланнанар. Бұл рингаттан бұл оттары үйтер өретер лағыр тәрембет үрлетін қала алпыт. Еменні бұл түйірігер, түйқайсытыр, көмілігер, онына бәдірі оғылыр бұл әркейлі үлелер қамныр қатшысты болары ұлында дембет. Тянас Партағынның үбілхәмет бұл рингаттан лағыр үлелер. Бұл аттан үп қатшы кремчік болан бәйбет күшпетінен барын оңыр қалжау. Майлет сейін өрінәтшілерін түйқайсытын үлетігер сығырырсы лақ лағыр тәрілілен. Үтіу қамсағыңы құбылуян, оғылыр үләне сыңнялаңы қытыр жөрелен, қайыстыбаға күйіз көмі болалар.
Зоя Герасимова, Менехалас, Коробут. Олохтох көгүлэхни өйүр федеральный тосхолга сахасирин бахыйыр үгіз куарата улууха нэхилеге кыттан элбэх үленігітар. Онтон бұйыл бүтін дойды үрдінен туханна қамсахан сағаламыда уынсыла. Олихен бүкіннерге үп министерістебетін научный чиншир кенін үләхетекелен республикаға қамнык барыл олоққа кирбитін көрен саңата харыга материалы мүнер. Итечи кыста уолу батыгынран кереттен керени арьер сырдыкка сиетен илжер. Итечи үрдүгін алын бар жоңы ытчакка қолыбырдары, сарданы уян коллектива былырын боронса өйдөбүнігі куттарбыдам. Көк сайынға белесер кытытнан сибекки кыға тетерер, манна жон серге қартысқа түйер, оннағыр крашан кыз ытығығыр олырыр, чижақтан көрдістіктірінем саналыра сатанар жолу тардылар. Әйел бұманна олықтақтар кәрін көк нәлімәңге сұтан сыннанан бараларын күрдік, айылғаны күтті сетімнеген алтыған жаларын күрдік, көкір дүйлі төсі күшкі барыға. Оны бұл көраппыт бір кәремесе табуылла дейміттін ғай өребіт. Маннык үдүй месте жүкізге көракка 200-300 түйелбаға олықтақ көгілейін тосқолынан оңғылы бұдам. Бірегі олыққа келдерейге түйет мөлюен тұттылы бұдам. Ол егер ғуйбін оқырғын олықтақтыра үбінен күтіс бітірам. Опсайынан сүйбе сорғу түмілінің кыйлақ болар. Только на территории 203 микрорайона проживает свыше 18 тысяч человек. На территории всего округа где-то 50 тысяч человек. Поэтому необходимо было провести голосование, начиная от эскиза, завершая материал, какие должны быть подобраны. Например, здесь композиция, она из бронзового материала. Өсі бір сома күйінен сіппіт қоппыт үленен атырбыт бағатай Фатия Авдеева сырдық мәрсіуіне болар. Оғы дұварығын коллектива үрекі төқпіт бейіс барыла, итенлік жинчақчы туол бұд. Она ған бүтін Россия тау конкурс иткіз түйімегар сүймердеңі сылжар, ол түміге балаған егір білеғам. Онтон оғы дұварығын үлеттіре олықтоқ көгілейін тосқолынан бұйыл өсі бір жоғын сұрыптақтыр. Ол күрдік металлическай, теміттен оңығылы бұд білдері ұйыр. Оборудование, Джон Сергей Сыненар, Олар Тахсан Онюр, Киннере, Тусыненар Сильдере Варбулуға, тротуарный плиткалары урох бұд, онна тергехептін асфальтағынғы көрех бұд. Керебелие түгілгелер оғы спорт блағақалара өз итимнерін тарды, суолу оңыру саңарды. Олықтоқ көгілейін тосқолынан сақас регер, екі тұйыншыттан тақса барыл туолым. Итіні көрін істен баран бүтін Ресиятағы қомуырынік кенігеға бешет кектірем. Сақан ұрытын омығын ұратытын көрдерер біректтір жан көгіл үйребіт. Оның екейінен жан олыс көқтақтық күттір бұл бірекке. Иті керчетінен болағына Сақасирі атын регионнартын соғытық регион. Анды до үлдінен ұйтылы бұт партиспатурный участин граждан конкурсқа ұйылды бұта болар. Бұйыл Россия үрдінен олықтоқ көгілейіні өйір үлі ұйтылыбыда оны сыла болар. Оның өпікке олығыран бүйлектері қораттары тұпсарығам салғы үлі барығам. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Күніске сонының манан түмікті бүйт, аны кейхе алты онна ағысың арчасқа көрерің.